Dagiti sasarita ni Lola Angela. Bueno, Bing, agulima kan agtal na kayon. Tairugi tayon ti sarsarita tayo anapauluan. Tinanipudan ti bullalayaw. Masansan, Bing, ano malpas ti todo wenno agar arbis. Adda ti makita tayo asinan arko iti tangatang. Ano awagan tayo ket bullalayaw. Amuyo kadino anya tinanipudan ti bullalayaw. No saan adtoy nga rod ti pakasaritaan maipapan iti bullalayaw. Napintas a balasang ni Bulan o Bing. Isu ti kakaiso na nga anak, dagiti dadakkel na. Isu agameng no ibilang dadaytoy. Iti maysa nga aldaw. Ket Nanang, umay ka, darasam. Apay, anak ko. Kitaam, nanang. Ha? Ay, anyan bulan, anak ko. Nagsabong gaya mo dagiti nagduduma amasetas mo. Kat agduduma ti maris ti sabong da. Ay nagpintas akitaan dagiti masetas mo. Wan nga rod, nanang. Makaayayo ida kitaan. Ay, ammom anak ko. Ibagbaga dagiti kalugaran tayo. At talaga kano analami is dagiti imam nga agmula. No labsan ti agsarita. Basta adda itukit mo nga uray anya akita ti mula. Kat agbyag. Nanang, Ay naidumduma day taatalugading mo anak ko. Nang runa kat day. Nagpipintas ti pagbalinan dagiti mulam. Mom, no anya ti pagladingitan pa kahit. Anya day ta, lakay. Inton makiasawan ton ni Bulan nga anak ta. Ha? Amangan no iya dayudan ton iti denata ni Bulan. Lakay. Maladangitan aktaw. Isuan mabalin. Jak to kayat aya dayudan ti anak ta iti denata bakit? Ang kasano ko mapasamak day ta. Kidawak to iti agbalin a manugang ta. Tasanda ko mga umadayo. Nga agtalin na dalat ta kuman iti denata. Adonis, anak ko. Addamanen tantan nawagam iti daga. Inak Arena. Ti manin balasang amortal ti tantan nawagam. Inak Arena. Saan ko mat nga iliblibak kada kayo tiriknak iti dayta amortal? Amuyo mat nga gayatak launay kan kuhana. Awan ti manglaplapad itiriknam, anak ko. Ngam tirikat na. Amangan no saan mo ama ikuyog dito'y pagarian tayo. Nga adda dito'y tangatang dayta amortal. Saan kamat nga rod amabalin ang makipagnaid iti lubong dagiti mortal? Gaputa sigurado amatay ka. Inak Arena. Ket dayta ti makitkitak nga agbalin aparikot mo, Adonis. Ay, bulan. Bulan anak ko. Agreeing ka. nanang. Ay, nairidap mo matan dito ayan dagiti masetas mo, anak ko. Kat agtagtagainap ka. Nanang, adda nagtaar ang lalaki ang itagtagainap ko. Nakasakay iti Maris balitok akabalyong adda payak na. Anya? Nagtaar day ang lalaki iti tagtagainap ko, nanang. Anak, Day tati agpaiso. Naidumduma ti kinataar day jay a lalaki. Kas naibagakon ka.
Tinam aray na, anak ko. Saan da ka, alaptan itiriknam? Ngam saan ka mapalin nga agnaed itilubong tag iti mortal? Kawatan a pinili mon timatay, no agnaed ka itilubong dag iti mortal. Amak nga ari, Tilaeng pamuspusan, ket numayat ti mortal nga ayatem, asumurot ken ka, dito'y pagarian tayo. amak nga ari. Kidawag ko makada kayo ang mapanak itilubong dagiti mortal. Prinsipe Adonis, Kaya't ko ti makigasang-gasat. Tano ay ayaten nakmet ti babae a mortal. Allo kuyak asumurot kanyak dito'y pagarian tayo. Tapno dito'y kami nga agnaed iti tong palbiag. Nagpipintas dagiti masetas ko. Makaay-ayo da akit kitaan. Maris balitok akabalyo tagalaat nga aday di... Naimbag nga oras mo, bulan. Sika ti lalaki iti tagtagainap ko. Siyak nga rod, bulan. Adonis tinagan ko. Kasano nga among tinagan ko? Gaputan na bayagan nga agayataken ka. Anya? Day tati agpaiso. At day ti tangatang ti pagarian mi. Kat kanayon ka atantan nawagan, manipod iti tangatang. Sanak amortal, bulan. Adonis? Ngam uray no sa anak amortal. Agayatak latakan ka. Kanayon ka may tagtagainap, Adonis? Kat oray no itila ang tagtagainap ti pakakit-kitaakan ka. Jak ilibak nga ay ayatan ka man. Kastagayang bulan. No ipalubos mo. Kaya't ko kumaama kasarita dagiti dadakkel mo. Pangasim, bulan. Saan ang mabalin? Tatang, Nakasagana akmat ang makipagnaid dito'y lubong yo, tata. Ngam kaawatan day tati ipupusay ko. No kastamit lagayam akayat mo ayadayo kada kami ti kakaiso na agamang may. Nasaysayat langin alipaten nyo ti ayan ayat nyo. Day talang ti makunak. Lakay, sumagmamanon nga aldaw asaan amang mangan ni bulan. Madanagan ak para iti anak ta. Amangan no mapukaw ta ti anak ta. Lakay. Ngam na ipalubos ta ti kayat da iti dayja lalaki. Mapukaw mitla kadatan ni bulan. Mayadayo laeng ti anak ta, lakay. Ngam saan ta mapukaw. Bakit? No siyak ti pagpilyam. Kay kayat kon amaya dayo kadata ti anak ta. Ngem ti mapukaw ta iti agnanayon ni bulan. Nakaladladingit kamanan, Adonis. No siyak lang, inakaray na. Kabalak nga ibturan ti marikriknak ang nakaro aliday. Ngam ti ayayatak. Papapasan ng ti bagina. Gapo iti pananglapad ti ama na iti ayan ayat mi. Adonis, anak ko. Diyak kaya mapukaw ti ayayatak. Inakaray na. Iso asapay lakuma. Tamaawatan yu ti kidawag kada kayo iti amak nga ari. Anya dayta, Adonis. Makipagnaedak kada bulan. Iti lubong dagiti mortal. Nakaragragsak ti anak ta bakit? Nagsubli ang aming pinsan ti ganay-gay na. Pudno dayta. Mas daaw dagiti kalugaran tayo. No nagamamuan da bulan ken Adonis. Maskid daw ni Adonis. Maskid nga talin na ed apalimad ti kinatao na. Ngam maamaka. Nalawag ti imbaga ni Adonis.
Saan lakit di nga agbayag dito'y lubong tayo amortal. Kat iti mabiit. Sigurado a pumusay yan. Bakit? Amkak ano pumusay ni Adonis. Sumarunumot lang ni Bulan. Gapo iti nalaos aladingit na. Adonis, anya ti mapaspasamak kan ka. Dahito yan, tibagbagak kat kabulan. Sana makapagbayag dito'y lubong iyo amortal. Matayak dito'y... Anya? Naragsakak amatay. Tanay pa nagkukan ka. Kadag itinaganak mo. Tinapod no apa nagayat ko. Adonis, ay ayatan ka man. Namatay ka. Siguro takmatlaan kan ka. Saan bulan, anak ko? Saan ka amatay? Ay, Adonis Barok. Kas itinakunamon. Naipanagnak kada kami tinalaos a panangipatag mo ni Bulan. Isu nga umanugot ako na. Mapan kayon ni Bulan iti pagaryan nyo. Ngada iti tangatang. Ang paiso tatang. Uwan, anak ko. Umanugot ako na. Taday tamot lang ti kaya ti inam. Tinapatag ka na kami. At saan ka mapukaw iti agnanayon? Palubusan kayo, anak ko. Bulan, anak. Nagpipintas ti sabong dagiti masetas nga insangpet mo dito'y pagaryan. Agduduma ti maris dagiti sabong da. Inak Arena. Maragsakan ti pagaryan mi iti kaadamon dito'y. Kas prinsesa nga asawa ni Prinsipe Adonis nga anak mi. Agyaman akmat iti panangawat yu kanya. Inak Arena. Pakaragsak ti dadateng mo dito'y pagaryan mi. Apay amalmalday ka, anak ko. Malagip ko dagiti dadakkel ko. Napagsaritaan min dayta iti asawak nga ari. Kat itata nakitak dagiti na duma-duma amaris ti sabong dagiti masetas mo. At damat napatag asagot mi kada kayo. Lakay, nakatangad ka manon iti tangatang. Anya tikit kita. Timbagay di ni Adonis a pagilasinan at artarabayan data. Ha, Amo kasan adadaulan ni Adonis ti karina kadata. Sakbay a pimanaw da ka ni Bulan. lakay, agarbisen. Umay ka ata sumuragta di tabalay. Amangan no agsakit ka, no maarbisan ka. Itahipay nga agar arbis, lakay. Di ka di maumang, adda dito'y tawa ako mitkita iti tangatang. Saan bakit? Gapotadyak kaya't ang mapalabas ti pagilasinan nga ingkari ni Adonis. Lakay. Bakit? Kumita ka iti tangatang. Ha? Adda lahat ang nagparang asinan arko, ang nagduduma ti Maris na. Bakit? Panagkunakit daytan ti pagilasinan nga imbaghan ni Adonis. Ang kasano ang masiguradong dayta, lakay. Dagiti Maris dayta sinan arko ang nagparang iti tangatang. Kasla Maris ti sabong dagiti masitas ni Bulan. Ha? Wen nga agpaiso. Husto ka, lakay. Dayta lakit din ti pagilasinan at artarabayan data, dagiti anak ta. Manipod nga rod idin ubing, tunggal malpas ti tudo, wano agar arbis. Kanayunan ang makita tayo, ti sinan arko iti tangatang, ana duma-duma ti Maris na. Isu ti pagilasinan,
nga inkari da Prinsipe Adonis ken bulan. Kat idi agangay, pinanaganan da ti sinan Arko, ang nagduduma ti Maris na, iti bulalayaw. Bueno Bing, ditan tinagibusan ti sarsarita tayo, ngay surat ni Ferdinand Feria. Iti direksyon ni Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician, Mark Molag. Isagsagot kada kayo ti MBBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet ken agnaknakman kayo, aggagat ken agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramiden nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, amakadulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipindasin siya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga orasyo amin.